Miya Srangsal ni sarik 215 tammani jora Teliamura Hathai Kuchuk Kamini 30 omor ni chakra Bukhuk Pancha Kumari Jamatia totra bar beram manjagwi bwsai saichung susuk kwlangwi swngsarno yakarwi thanglang kha. Abo tôi phi tôi gola abo bay lota bay tôi phi lota bay tôi phi Bo thwimani by bini bwsai tei ma-pha bwkra-bwkrajwk nukhung ni joto borok bini bayap mare kiching song tei kamini joto lukurok no belai khamlaijak. tôi gola abo bay lota bay tôi phi lota bay tôi phi Chini bukhuk ni phola khakchangwi ma tongwila thung tei bini bwsai ma-pha tei joto nukhung ni takhu bukhurok no bo kaitor khakchangrwi tongla thung.